Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Salam sejahtera untuk kita semua. Inggih, alit-alit sareng sami, sané mangkin kacunduk sareng Bapak, Bapak Gedé Edi Subawa, sané pacang ngiringang tur ngaturin peplajahan basa Bali indik sambrama wacana. Nah, materi puniki materi kelas 11 nggih, utawi kelas 11 ring semester ganjil. Inggih, pangaptin Bapak, sarengin peplajahan rahina mangkin kantos puput, mangda prasida alit-alit uning napi daging peplajahan basa Bali indik sambrama wacana nggih. Nah, mangkin lanturang Bapak. Nah, niki sadurung nglantur ring materi, mangkin wénten kalih pitakén utawi dua pertanyaan nggih. Niki pinaka apersepsi utawi pengetahuan awal adik-adik tentang sambrama wacana itu seperti apa. Nah, niki, napiké alit-alit naenin mirengang anak sané masambrama wacana? Apakah anak-anak tahu atau pernah mendengarkan orang yang sedang sambrama wacana? Pasti nggih, pasti alit-alit uning. Nah, mangkin ring acara napi alit-alit naenin mirengang anak sané masambrama wacana? Di acara apa anak-anak pernah mendengarkan orang yang masambrama wacana nggih? Pasti juga anak-anak tahu, Pak yakin itu nggih. Nah, mangkin lantur. Nah, tetujon peplajahan utawi tujuan pembelajaran hari ini inggih punika napi teges sambrama wacana utawi apa arti dari sambrama wacana. Nomor kalih, napi manten soroh-soroh sambrama wacana? Apa saja jenis-jenis sambrama wacana? Nomor tiga, napi manten wangun sambrama wacana? Utawi apa saja struktur yang membangun sambrama wacana itu? Kaping pat, napi manten tetikes rikala masambrama wacana? Nah, artinya apa saja tata cara atau hal-hal yang perlu diperhatikan ketika masambrama wacana. Nah, mangkin, nah, mangda gelis. Materi sané kapertama, teges sambrama wacana utawi arti dari sambrama wacana. Nah, yéning ring basa Indonesia, sambrama wacana puniki pateh sakadi kata sambutan utawi sambutan nggih. Nah, niki sampun wénten, Pak sampun isi niki makudang-kudang bagan nggih. Niki wénten bebaosan, daging pikayunan, panyanggra, tamiu utawi undangan, adat, agama, miwah sané siosan. Nah, mangkin coba alit-alit merenung dumun 3 detik nggih, 3 detik. Napi kira-kira teges sambrama wacana manut bagan puniki nggih? Coba 3 detik dumun. Nah, wénten sané uning? Nah, mangkin Pak cutetang nggih, utawi dados video puniki ke-stop. Nah, niki teges sambrama wacana. Nah, ini mawarna biru niki nggih. Bebaosan daging pikayunan sané kaanggén panyanggra tamiu utawi nyapa para undangan utawi nyapa para undangan ring sajeroning upacara adat, agama miwah acara sané lianan. Artinya, wacana yang ada atau dibuat berdasarkan kata-kata yang digunakan untuk penyanggra tamiu puniki seperti menyambut tamu utawi menyapa para undangan di dalam upacara adat, agama, dan yang lainnya. Nah, nika sané mawasta sambrama wacana utawi sambutan nggih. Samurtan puniki pasti kaanggén nyanggra tamiu utawi menyapa tamu undangan. Nika sambrama wacana. Nah, mangkin lanturang. Soroh sambrama wacana utawi jenis-jenis sambrama wacana. Nah, niki wénten papat nggih, papat. SW puniki sambrama wacana nggih. Sambrama wacana dadakan, sambrama wacana kawacén, sambrama wacana kaapalang, sambrama wacana ringkesan. Nah, mangkin napi arti suang-suang punika utawi apa arti dari masing-masing itu? Nah, niki nggih. Sané kapertama, sambrama wacana dadakan. Nah, Pak rasa adik-adik tahu niki nggih utawi uning. Kabaos dadakan pastika nadak nggih utawi spontan, nénten nganggén teks nggih utawi secara mendadak membawakan sambrama wacana. Nah, mangkin niki. SW niki puniki sambrama wacana. Sambrama wacana sané rikala maktayang nénten nganggén teks, inggih patut. Adané manten dadakan pasti nénten nganggén teks nggih. Riantukan sang sané nyanggra undangan utawi sané maktayang sambrama wacana utawi orang yang membawakan sambrama wacana nadak sara kajudi mangda nyanggra para undangan, artinya nadak punika spontan, disuruh supaya menyambut para undangan nggih. Nah, mangkin bayangkan seandainya adik-adik disuruh membawakan sambrama wacana utawi sambutan dengan spontan, bagaimana rasanya? Pasti gemetar nggih, karena ten wénten persiapan, tiba-tiba disuruh membawakan sambrama wacana, pasti gemetar nggih. Sekadi ring Bali, beluh matah-matahi pesu gitu nggih, karena nénten wénten persiapan gitu. Mangkin nomor 2 utawi kaping kalih, sambrama wacana kawacén. Nah, niki agak gampang nggih. Riantukan kawacén, kawacén puniki dibaca. Sambrama wacana sané sampun kapridabdabang, artinya sudah dipersiapkan. Nah, niki sudah dipersiapkan nggih. Sampun madué teks rikala maktayang, riantukan sang sané maktayang sambrama wacana punika sampun jangkep sareng naskah sané jagi kodar. Artinya sudah ada teks nggih. Dan ketika membawakan, karena orang yang sedang membawakan sambrama wacana ini atau sambutan ini sudah lengkap dengan teks yang akan dibaca nggih. Nah, niki gampang niki. Teks sudah ada, persiapan sudah ada, dan juga dibaca nggih. Niki gampang. Lebih sulit sambrama wacana dadakan nggih. Nomor 3, sambrama wacana kaapalang. Nah, niki lumayan nggih, karena kita menghafal. Artinya, sambrama wacana sané sampun kapridabdabang, artinya sudah dipersiapkan nggih. Sambrama wacana sudah dipersiapkan, sampun madué teks, sudah mempunyai teks, ya benar. Terus sampun kaapalang, artinya dan juga sudah dihafal. Raris, rikala maktayang sambrama wacana, sang sané ngwedar nénten nganggén teks utawi ngwacén teks atau disebut lisan. Nah, artinya niki, sané kapertama, sambrama wacana teksnya sudah ada atau sudah dipersiapkan. Kemudian dihafalkan di rumah. Nah, dan ketika membawakan sambutan di depan orang banyak itu, teksnya tidak dibawa, tetapi dihafal dan dibawakan secara lisan. Nah, niki lumayan niki nggih. Yéning adik-adik grogi, pastika hafalan punika buyar nggih, sambrama wacananya punika hilang dadosnyané. Nah, niki lumayan, lumayan sulit niki. Mangkin nomor 4, sambrama wacana ringkesan. Ringkesan puniki ngringkas nggih, ngringkas. Artinya, sambrama wacana sané sadurung kabaktayang sampun nyiagayang naskahnyané sané marupa sesuratan unteng-unteng sambrama wacana kémanten. Nah, artinya sambutan yang dibawakan sudah menyiapkan tentang inti-inti dari isi sambrama wacana itu. Kemudian inti-intinya itu ketika dibawakan di depan orang banyak, Ketika memberikan sambutan, lalu dikembangkan inti-intinya, nggih. Nah, niki lumayan sulit taler, nggih. Nah, dadosnyane sane pinih dangan utawi gampang punika sambrama wacana kawacen. Nggih, niki yang sangat gampang, nggih. Nah, mangkin lanturang. Wangun sambrama wacana utawi struktur dari sambutan itu seperti apa? Iki wenten murda, pamahbah, daging, pamuput. Wenten papat nggih. Murda, pamahbah, daging, pamuput. Nah, mangkin napi nika? Nah, niki sane kapertama murda. Murda ring bahasa Indonesia judul nggih, judul. Ketika membawakan sambutan harus ada judulnya nggih. Nah, niki murda sambrama wacana mangda anut ring unteng sane jagi kabaktayang. Patut pisan, artinya judul sambrama wacana supaya berkaitan dengan tema yang akan dibawakan. Nah, mangkin nomor 2 utawi kalih punika pamahbah utawi pendahuluan. Nah, napi manten sane wenten ring pamahbah? Nah, niki wenten pangastungkara. Pangastungkara punika panganjali. Seperti Om Swastiastu. Wenten pangrastiti ring Ida Sang Hyang Widi, artinya puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, yaitu Ida Sang Hyang Widi. Mangkin matur pangayubagia majeng ring para undangan sane sampun ledang rauh, artinya mengucapkan hormat, rasa hormat kepada para undangan yang sudah hadir. Nglantur nyihnayang padewekan, artinya memperkenalkan diri, supaya orang-orang yang sedang mendengarkan sambutan itu tahu siapa yang sedang berbicara di depan. Mangkin nomor 3, daging utawi isi nggih, isi. Daging punika mangda anut ring unteng acara sane kamargiang, mangda para undangan tatas uning ring indik lan pamargin acaranyane. Artinya, daging sambrama wacana puniki atau isinya supaya berkaitan dengan tema utawi topik, supaya orang yang sedang mendengarkan atau menonton, yaitu para undangan, tahu apa acara yang akan sedang berlangsung. Nggih. Nah, mangkin nomor 4, pamuput utawi penutup. Ring pamahbah wenten pangastungkara, ring pamuput pastika wenten paramasanti, pasti nika nggih. Nah, mangkin ring pamuput punika madaging panyuksma majeng ring para undangan sane sampun urati sareng acara sane kamargiang. Artinya, mengucapkan rasa terima kasih kepada para undangan karena sudah, urati punika seperti perhatian, perhatian dengan acara yang sedang berlangsung. Perhatian punika dia setia nggih, setia mengikuti acara yang sedang berlangsung. Nglantur nunas pangampura, artinya minta maaf ketika membawakan sambrama wacana jika ada salah kata atau salah ucap. Nah, niki taler pamuput antuk paramasanti nggih, salam penutup antuk paramasanti. Nah, nika indik wangun sambrama wacana. Dumugi alit-alit prasida uning nggih utawi ngresep. Mangkin nglantur. Tikes sambrama wacana. Tikes punika tata cara nggih. Tata cara kita membawakan sambutan itu seperti apa supaya bagus. Iki wenten 5W nggih. Nanging nenten plus 1H nggih, yening plus 1H nika sakadi bahasa Indonesia. Niki 5W. Wicara, wirasa, wiraga, wirama, wesata nggih. Nah, mangkin napi ring suang-suang puniki napi? Niki. Sane kapertama, wicara. Wicara puniki napi kira-kira alit-alit? Ampunang wicara bicara, oh, berarti suara. Nika iwang nggih utawi salah. Wicara puniki pateh sakadi rikala maktayang sambrama wacana, bebaosané manut ring unteng sambrama wacana sané kabaktayang. Artinya, ketika membawakan sambutan, wacana yang dibawakan itu supaya berkaitan dengan tema sambutan yang akan dibawakan. Artinya niki pemilihan tema utawi pemilihan topik nggih. Umpami tema sambrama wacana acaranyané indik hari raya, hari raya. Dadosnyané murdanyané utawi dagingnyané mapaiketan sareng temanyané indik hari raya. Amunang maosang indik kemerdekaan nggih. Nika iwang utawi salah. Mangkin wirama. Wirama punika irama. Irama punika intonasi suara. Wirama punika intonasi suara, vokal, tanjek bebaosan rikala maktayang sambrama wacana, mangda anut ring punggelan lengkara. Artinya intonasi suaranya seperti apa nggih? Harus keras niki. Keras nanging nénten kasar. Keras puniki artinya vokalnya supaya menggelegar gitu, supaya orang yang mendengarkan sambutan itu mendengarkan isi dari sambutan tersebut nggih. Tanjek bebaosan punika maksudnya di mana kita jeda supaya bagus kedengarannya isi dari sambutan tersebut nggih. Mangkin wirasa. Wirasa puniki rasa, rasa itu penghayatan utawi menghayati. Wirasa punika kawagedan sajeroning ngresepang lan ngrasayang daging bebaosan. Artinya, kawagedan punika keahlian kita ketika meresapi atau menghayati isi dari sambrama wacana itu nggih, utawi sambutan tersebut. Kaping pat, wiraga. Wiraga punika raga. Raga itu gerak tubuh nggih. Mangda nénten kaku, sapunapi carané masambrama wacana mangda anut utawi lengut supaya bagus kelihatannya. Nah, nénten kaku dadosnyané semita lan laras sang sané maktayang sambrama wacana mangda anut ring daging sané kabaktayang. Artinya, gerak tubuh orang yang sedang membawakan sambutan itu supaya berkaitan dengan isi dari sambutan yang dibawakan. Umpami sambutan tentang kemerdekaan, berarti gerak tubuhnya semangat nggih, semangat membara karena kemerdekaan itu adalah penuh rasa semangat. Nika maksudné indik wiraga utawi gerak tubuh. Mangkin terakhir, nomor 5, wesata. Wesata puniki kawagedan ri sajeroning nyobiahang utawi nglimbakang daging bebaosan. Artinya, kawagedan puniki kelancaran ketika membawakan dan nglimbakang puniki seperti mengembangkan isi dari wacana sambrama wacana utawi sambutan punika. Sapunapi carané mangda nénten kaku? Sapunapi carané mangda lancar? Kénten maksudné ring wesata nggih, kawagedan nyobiahang utawi nglimbakang daging bebaosan. Nah, mangkin wénten sané matakén alit-alit, wénten napi ten? Napi wénten sané bingung, wénten sané durung uning, wénten sané durung ngresep, durus takénang nggih. Ten kenapi iraga sareng-sareng mlajah niki, Bapak taler kantun mlajah utawi masih belajar nggih, masih banyak kekurangan. Yéning wénten pitakén, durus ring lintang WA, WA manten Pak Edi, durus ring kolom komentar nggih. Ten kenapi. Nah, mangkin lanturang evaluasi peplajahan, artinya evaluasi pelajaran hari ini utawi ring rahina mangkin. Sané kapertama, napi punika sambrama wacana utawi apa itu sambrama wacana? Ping kalih, indayang surat indik sané patut kabaosang ring pamahbah sambrama wacana. Artinya, coba tulis apa saja yang patut dibahas di pendahuluan sambrama wacana, nggih. Iwau sampun Pak Edi tlatarang. Nomor 3, indayang tlatarang tetikesan anak sané masambrama wacana. Artinya, coba anak-anak jelaskan, nggih, bagaimana tata cara orang yang sedang masambrama wacana utawi yang sedang membawakan sambutan, nggih. Niki pinaka evaluasi peplajahan. Napi ké alit-alit sampun ngresep, napi kantun bingung, nggih. Terus niki resepang, jawab ring buku tulis, nénten nyingakin buku, yéning sampun prasida nyawis tur patut, nah, berarti alit-alit punika berhasil mengikuti pelajaran basa Bali ring rahina mangkin, nggih. Nika pangaptin Pak Edi. Nah, mangkin alit-alit sareng sami, riantukan sampun galah, materi sampun telas Bapak tlatarang, peplajahan basa Bali rauh iriki dumun, nggih. Yéning wénten kaiwangan sajeroning Pak Edi ngiringang peplajahan ring rahina mangkin, indik ucapan, nggih, utawi ada salah kata atau salah ucap, kénten taler video puniki durung sempurna, wénten sané suara-suara luar sané masuk, sakadi musik, sakadi suara buron, Pak Edi nunas ampura, nggih. Inggih, maka wasaning atur, Bapak puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Basa Bali, ajeg.